Be, lo ni kito duk rumoh sewo ma kito di Kedah Panje ni, tepi sejik ija ni be. Pah tu hari ni ma kito bak kelik Male, kito mai hata ma kito lah sak ni. Pah tu kito pakai tok masuk dale rumoh eh. Mugo rumoh tingga lebih kure kat nge buleh, ado moto duo buoh. Tapi hok bare hok abik wak live ni kerano bare tu tong geh mare. Tong geh gapo tek ma duk sini? Picnic duo. Tong geh picnic duo. Kipah angin. Tepi ni. Pah kito ingat kipah angin ni be sini ni. Kipah angin ado bute, tapi moto gapo tok ado ambik. Ha. Dale bilik bute lah. Ni be. Mai kito nok bawok masuk pulok. Pah ni dale bilik. Tapi terotak gapo tok ado ambik. Ni dale bilik ni. Ha ni. Dale bilik abih kipah rote, kipah besamo kito abih. Pah tu kito mari dapur be, dapur be. Supo sak ni baru-baru be, pasal keno ni. Alat ore cokeh ni ado lagi ni. Ni pana tu sawo tange be. Pana nge sawo tange tu. Ha, hok pok yo. Pah ni apo puyuk hok ma kito hok berak lah ni. Ma, puyuk ni duk mano, Ma? Duk atah mari dale bilik. Oh, duk atah mari dale bilik. Pok yuk usung. Oh, luar. Oh, pok yuk usung mari di dapur doh. Pah tepak pok yuk cokeh sini be ni. Sak ni รอยนิ้วมือ ni kito pege doh lah nge ma kito. Ha. Ni, yo cokeh yo buko eh. Ha ni, tu cuming, yo pecoh cuming. Pah yo masuk kok ni, ni. Ha ni. Ni. Tahu lah kok mano ho, yo sebab belake ni yo jadi bek ni eh. Kito tahu lah pana hok yo tingga, hok yo masuk dale rumoh nok gapo be ni. Yo nok faco bare lagu ni. Yo buko lah ni kepok ni, kepok. Kepok bese basuh ni, ha. Bali nok ambik enjing moto dale bali, tapi tok de. Ha. Pah moto gapo haruh-haruh lamak yo ake bue felade yo bali. Gi cenda duo lo ni pasal bau ni yo terik doh be ile moto ni, moto duk situ tu, tu. Ha tu moto duk situ ile. Pah bo lepah pado ile moto tu ma kito upoh necang mari tok dale bilik air ni. Ha. Mari tok dale bilik air tu. Lo ni jadi kato moto duk dale bilik air tu gelak lagi. Tok nyalo rebo mah. Ha, kamero gapo yo ambik belako? Kamero. Kamero duo butir. Kamero duo buku ama. Bijang ado ke wak kelik kamero nggo tu, duo butir tak ado belako. Oi, takut Nisa wak kelik doh eh. Nisa wak kelik bilo? Ha. Pah tu lah, tak apo kito gi แจ้งความ nge Ada dulu lah ni. Pasal yo kuak tek rok ni bau ni moto air karo ni banyok karo be gi be. Be, lo ni kito mari di โรงพัก doh nge ma kito ni. โรงพัก Golok be. Ha, pasal nok kito tu, pah yo yak tu keno mari แจ้งความ diri di โรงพัก. Ha, tu kito pun nge ma kito mari lalu doh. Pah tu lo ni duk ลงบันทึกประจำวัน lah. Ha, gapo tek keno curi lebih kure. Bo lepah แจ้งความ lebih kure setengoh je, ha, pok dadu pun mari lah. Mari nok tengok หลักฐาน gapo mano tepak keno curi gapo. Pah yo buko-buko rama, pah tu abih dio mitok nok tengok belake, pah tu yo ambik หลักฐาน gi, หลักฐาน pana hok pok curi tingga, be buke tingga dok, tok de dok tu yo faco doh, bagi enjing bagi moto raso sebab yo bawok pana siak doh. Pah ni suasano belake rumoh masuk doh tu, yo. Kito sera mari cek lah, mugo dadu mari doh, pah kito mari pulok. Dadu wik cang nyo yo yak tu, buleh jadi tok lalu kok belake, kok celoh ni lalu tubik kok temok ni, yo kato, sebab yo tengok kok celoh tu, ha, kok celoh depe tu yo sepik eh, yo kato. Ha, buleh jadi tok tubik kok ni, tubik kok belake ni. Ha, ni lah. Ni lah lebih kure lepah pado dadu mari sak ni. Tapi nok ingat kepado abe-abe dio, kalu ado ore-ore hok nok gi jua, kato kipah. Kipah besar duo. Tong geh piknik duo. Pah tu alat-alat fok puyuk, เครื่องปั่น gapo raso dok beli yo bare hok curi dale rumoh ni. Ha, di gapo เขต Arakang ni lah. Ha. Tepi mo adik tok nebe wahak kito. Ha, sini lah. Apo yo tengok video ni kok sebar be. Ha, pah nati wi dadu mai cek wi tok wi keno igak ah. Dio tu gi duk curi ore lain pulok. Reh. Ha, tu. Jange lupo kok pakai agak kecek be. Sebab mari dulu bunyi kato kok dale tu ado jugok ore keno curi. Banyok ado kito lagi. Okey be, okey.